musica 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 e so anni che ne muore uno giorno da quando ti sei trasferita qui anche tu ieri intanto non è morto nessuno ne è morto nessuno? oggi ne son morti due ecco che si chi da para no? porti merda musica non crederai ste licerie spero penso di aver visto più morti io che i cipressi tu usci a imitare San Sabino guarda musica musica marlena giacea morta dentro un bosso grazie al c***o che non tornava a casa musica facci un c***o un po' se ti vede meglio oh fiera va io ti chiedo un consiglio perchè mi sa che un marito mia mi mette in corna non fai piacerti ma poi non ammazzerebbe oh meno male che muore qualcuno come vuoi ammazzarla? ma io più che buono gli toccano che porti sfiga mi scoccio un servizio buono musica timbo ma com'è che hai stu ti l'ha messo usato i fegatelli? c***o perchè io ci metto struttami con un mascarpone ah ecco perchè sto bella qua ragia la lingua se sgrassa musica musica ah io quello che c'è mi sono saccio ma c'è gli scerti deluri come se non mi sono sverminato musica musica dimbo dimbo non è che cercavi sta ricchina a forma di rondella per caso? ma nooo ma nooo musica musica musica